oleme täna siin Kristiines Löwenruu pargis, kus toimub juba 12. aastat Kristiine kevadlaad koos Veneetsia karnevaliga. Ilusad kostüümid, suurepärased etteasted ning ka kevadlaadal on sel aastal ligi 60 kauplejad igale maitsele midagi. Inimesed on sõbralikud, meeldivad, kuulavad, räägivad, nõudivad. Kui sa kevadlaadale ei jõudnud, siis juba järgmine laat on 1. septembril siin samas Löwenruu pargis Kristiine sügislaat. Ole kohal!